Xin mời chơi ông cô chú. Ông chân nuôi nhầm rẻ và cả mình to cái đầm nà cà đi chạy bị thi bị phía xa đánh đào đào tiết hay chơi nhiều mình bị rong xua rú Monsieur le Président, c'est Maître Karsavout qui posera les questions en premier, mais à cet instant, je souhaitais informer officiellement la Chambre que pour des raisons familiales et douloureuses, je suis obligé de m'absenter ce soir. Je demande donc à la Chambre s'il serait possible de tenir notre conférence de mise en état cet après-midi après que nous en aurons terminé avec nos questions. Nous pensons avec Maître Karsavout terminer nos questions soit à midi, soit peut-être à 14 heures. Peut-être nous faudra-t-il encore un petit moment, mais en tout état de cause, nous aurons terminé à 14 heures. Donc telle est la requête que je présente à la Chambre pour éventuellement avancer la conférence de mise en état cet après-midi. Je vous remercie, Monsieur le Président. Of course, we could not talk among ourselves because we just learned the news. So maybe it would be good to ask each team, but on behalf of my team, of course, we do not object. I would not object, but I would like to reserve then our right to take a position on all these questions that were raised concerning the removal of witnesses from the witness list. We would like to reserve our right at some points to give a later statement on this and not this afternoon, because we have not yet enough time to prepare and work on the proposition that the Chamber has given to us yesterday. សូមគោរពលោកប្រធានតំណាងមេធាវីតំណាងឲ្យដើមដឹងរដ្ឋវេនីក្រុម 3
mình chấm toa từ nâng cao lực lang rồi bỏ mệt vì cà phê té có vận tải sna som bởi ai thưa bán cà phê chấm cua tại miền địa bể du cứ ai chập vì màu muối rồi còn muối nâng sam sập nhiệt tí tới cứ chỉ cà lõa và sa chia chieng cà chập đam nâng màu pí rồi còn bệnh bởi ai bán som ao mệt vì cà phê đấy ai bệnh chập sầm nua rồi bỏ luôn là bật này tại đầu đảm bảo phụ dưỡng miền tây cực quan là con cá ពិចារណាទៅលើបញ្ហាដែលត្រូវពិភាក្សានៅក្នុងកិច្ចប្រជុំនេះសូមអរគុណ មេធាវីការពារគួរតែខិតខំប្រឹងប្រែងផ្នែកខាងវិជ្ជាជីវៈរបស់ខ្លួនដើម្បីការពារកូនក្តីរបស់ខ្លួននៅបានពេញលេងពីព្រោះថាឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងលើកឡើងថានៅពេលដែលបរិយាញាធ្វើការចោទប្រកាន់មិនបានបង្ហាញឯកសារទាំងឡាយទៅដល់ខាងមេធាវីការពារមុនតាមការពិតឯកសារទាំងឡាយមាននៅក្នុងសំណុំរឿងទាំងអស់មេធាវីការពារគួរតែ យកឯកសារនោះយកមកពិនិត្យមើលបានត្រឹមត្រូវនេះគឺជាចន្លោះប្រហោងដែលមេធាវីការពារតែងតែសូមផ្អាកការពេលវេលានេះបាទសូមអរគុណអរគុណដែលបានចាប់អារម្មណ៍នឹងបញ្ហានេះហើយតាមការលើកឡើងនេះខ្ញុំយល់ថាមិនមានការជំទាស់អីជាធំដុំទីអញ្ចឹងគឺអង្គជំរះសម្រេចថា យើងលើកការវិភាកនៃការប្រជុំរៀបចំសកម្មភាពដែលយើងគ្រោងធ្វើនៅរុស្ស៊ីថ្ងៃប្រហោះទី25នោះយើងយកមកដាក់ធ្វើនៅរុស្ស៊ីនេះវិញហើយអង្គជំរះក៏សង្ឃឹមជឿជាក់លើមេធាវីការពារក្តីដែរនឹងប្រឹងប្រែងក្នុងការតាំងសំណួរដេញដោលដល់កូនក្តីរបស់លោកឲ្យបាន ឆាប់ហើយចំបញ្ហាដើម្បីសន្សំពេលវេលាទៅដំណើរការរៀបចំទៅចែកពិភាក្សាអំពីបច្ចេកទេសក្នុងការរៀបចំដំណើរការសហការរបស់យើងតទៅមុខទៀតធ្វើឲ្យបានឆាប់រហ័សដែលយើងបានគ្រោងធ្វើរួចហើយនោះដែលឡែកកាលវិភាកដែលយើងបានគ្រោងនឹងគ្រាន់តែបដូរទេបានន័យថានៅរុស្ស៊ីថ្ងៃប្រហោះទី 25 យើងបដូរមកធ្វើនៅរុស្ស៊ីនេះហើយចំណែកឯរុស្ស៊ីនោះយើងនឹងធ្វើសកម្មភាពឬអង្គហេតុមន្ទីរសន្តិសុខប្រេសតាមកម្មវិធីដែលយើងបានគ្រប់ទុកគ្រាន់តែមានការប្រែប្រួលប៉ុណ្ណឹងបច្ចុប្បន្ននេះសូមអញ្ជើញសូមបង្គុលវេទិកានេះជូនទៅមេធាវីការពារក្តីដើម្បី សួរដេញដោលដល់កងក្រីបើលោកសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីសូមអរគុណលោកប្រធានលោកដូចតើស21និងម21ខុសគ្នាយ៉ាងណាខ្លះនេះសូមលោកពន្យល់ឲ្យបានច្បាស់ ជំរាបសួរ លោក មេធាវី សម 21 ឬនិយាយឲ្យពេញពាក្យរបស់គេថាមន្ទីរស 21 នេះអង្គសវនាការហើយនឹងទាំងអស់គ្នាឮយូរមកហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ដល់បញ្ញុលថាមន្ទីរស 21 នេះវាជាអង្គភាព 1 ដែលអាចនឹងត្រៃបាក់ចាត់តាំងឡើង ហើយដឹកនាំដោយផ្ទាល់ស្របទៅតាមគោលការណ៍ដែលមានចែងនៅក្នុងមាត្រាទី 8 នៃលក្ខន្តិកៈបកហើយសមាជិកអាចិន្ត្រៃដែលចុះមកក្តាប់ស 21 ដោយផ្ទាល់នោះគឺសុនសេនបុគ្គលទី 7 របស់បកកុម្មុយនីកម្ពុជាមនុស្សទាំងអស់នៅស 21 ហៅសុនសេនថាអង្ការនេះរឿងមន្ទីរ ស 21 ឯចំណែកម 21 នេះវាលេចឡើងនៅក្នុងអង្គប្រជុំយើងទាំងមូល
ประมาณไทยนี่ในขนมไอกระซาเลยปั๊มสลักปีเก็บดอกเดลขนมจอเซตามบัญชีนัดเตรียมเตียสมจำอังลีให้หนุ่มปรุงดวงให้นังเตรียมเตียเอาองค์กาตามด้านซอสใส่ต่อตัดเตี๋ยโดยใช้มองไปมุ้ยเวทตึมลิขิตในของสถาปนาการในตีคำส้มมันจะถามองมาไปมุ้ยนี่วีมันเม้นจีองค์การได้อาจารย์ไตรไม่เชื่อมปะจับตังตีวีครั้นใจเจริญคาติการทานพุทธรบกนัดเดินนัดกัดประดิษฐ์ล้างขนมเรียบเป็นเลยกัดเทวีประเทียนหายกัดครุ่นไอแต่งตังครุ่นจะองค์การนี่จะดึงปิดขยมสมอันในงานจูนพอต่างมุ้ยเดินเมียนในขนมเลเดดอกบุ้นมรอยสายหรือก็เลโกต TSL บุ้นบุ้นรอยจัดสมบุ้นได้กระไรเมาดังบันดังเราตักเปปิตะปะเวนีปีสลักฮาสปมวยเจ็ดปีลงโยตปลาขนมนี้คือน้ำอ้อยบองมอมไนตะเซสมวยตัวเลยชุมหยนเลือนให้เราจังบันจ๊อบบองมอมไนตะเลยน้ำบังกอบอ้อยตะเซถาดุจนักส่งสนาองค์การอนุกรอดดอกเล้งชุมหนีทั้งไงมาเพย์ปรำใครทนุมาปองบริจัดสปรำโม่มาพิมวยในตำบลคางดำนัดตะเสยโยพร้อมเอาดอกเลงสิงห์นัดเฮ้ยไทยมาพิมวยใครดอกปีลูกประเทศจะตีกรุบขยมบาทสมอันในงานเอาเกี่ยมจังเลือกไอกระซามาสันลักนี่เลือกไอกรังไปตลาดก้าเยอะไอกระซานุมันจังเลยหรือสลายสมกรุปอานจูนโลกประเทียนให้น้ององสาวนากาธาสมสนาองกาอักนุกรัวดอกเล้งชมกนิทั้งไงมาพยปรำไข่ดับปีบอมรอยจัดสปรำโมมาพยมวยอาสอนนี้จะอาสอบบองมอมในโลกประเทียนยตีกรุปคือสมเอาเกยเป็นจังตลบตะตมปอดามวิ่งได้เมียนสิงห์นาโยลพร้อมเอาไอ้ดอกเลงนิสิญญานาทั้งไงมาพยมวยแค่ดอกปีมาพยมมวยแค่ดอกปีสมจับสมจำเรียบเป็นเจ้าจูนลูกประเทียนทาโมมาพยมวยนี่มีนปลายในซอมาพยมวยดอยซานาดกัดประดิษฐ์ชุมนิลายแต่ปนอไอ้นั่นคือสมจับสมมติมวยแต่ลูกเมธีวิลูกสุขยมสมอันบ้านนี้บ้านนี้บันโดเป็นเถอะบันทำเจนต่อสำนูตีดไปสำนูตีปีจังโนนาคลามีนอมนัยนึ่งโมมาพีมวยจิมเรียบภาษาลูกเมธีบีคือมีนแต่มันเนี่ยกดคือนาดกลายเป็นนกมีนนามีนนัยนึ่งเลยโมพีมวยนี่จีสมนุติใบตามเอกสารจีเจริญเ
chia bị xe ơ pram slap pi cho đọc lúc xò xe lơ xâm nông po xông chắp ăn lý nâng bụng đuông hơi aoi ông ca tam đan xò xào cho hai đôi mặt đích ban chia lúc khá lúc ọt ẩm nại từ vinh chìm riêng bà xa lúc mê thị bí nơi khăn rịa cao nốt nát bà ở khâm sân khép chấm lời đại cầm mà bị bao su chấm lá kỳ su rồi hơi còn ở khâm sân khép ở khấy tại ở miền núi cột cồn bình lĩnh trong bầm phốt còn ở khâm sọ xê tam bình dị quất khăn ông sầm nồng bố chạm luôn đằng tam đan một con mùi chấm nuôn bộ tì hò ai cả xa ở pram sạp pi chốt đóp chia phò tàng sạp hai tân tâm đi có miền sinh nhi khá nhầm á xó khá nhầm này lưu ai cả xa ơ pram sạch bì chốt bằng buồn nâng ơ pram sạch bì chốt bằng bay phong đài tân tâm đi có miền này lưu ơ pram sạch bì chốt bay đài nơi chỉ át tâm bật riêng nơi lời có bọn này có ai cả xa tiếng ốc nốt mình miền cho xế thá mô mà phê mùi miền tại ai cả xa ơ pram sạch bì chốt đọc nịt tê để miền bị tham mô mà phê mùi đối với nền nát bạc không trả ơn khả năng thân ảnh chỉ xin biết đối dự khả năng thân ảnh đối chỉ xin biết đối bọc gọn dần ní xông bình dạ chôn khlấy bằng này thân nát bạc nhóm chia ảnh ụ bà thiên sau mà phải mũi khả năng thân ảnh đối xin biết xông bình dạ xông lô tí bấy ní bằng này chẳng xông lô tí bấy nó cứ lô ọt ẩm nát thế cứ lô xử nhế khả năng thân ảnh lô chỉ xin biết đại kỳ bà lấy xông lô tí buồn ถ้าบดได้ลูกสะเซสมจับคลุ้นหนึ่งสมองกาตามดานุนัดกี่เอาลูกจัดใจอย่างไม่ต่อติดตจมเรียกภาษาลกเมธีวีมันเหม็นขย่มจีเนจจัดใจต่อติดติดคือนัดกี่กี่เนจจัดใจตีมวยกี่เอาพวกองกลีเล็กวีองกลีเล็กจำลองอัตบดขย่มหายกีประกอบเอาบองมันไหนจะสาตุกอัตบัตรแบบได้เด็กขึ้นตัวเซนิตุกขนมบัญชีไอกระซาหายบรรจบเมาส์กียกอัตบัตรในใบอังกฤษหายนี่แต่เอาเหมือนเม้งได้โรคจับคนหนุ่มดูชนะเข้มส้มอ่านในงานโรคประเทียนบัญจังเนื้อไอกระซามูจมูนโดยต่อเติมติดตำบงคือสมบัญจังไอกระซาเลขโกดปรำสลับปีจดบมบุญตรองตมปัวโซนโซนปีร้อยมาพีบมมวยปีร้อยเจ็ดสับบมบุญสมจิมเดียภาษาลูกเทียนคำสมสมเอาจนจับใจในเย่เลขอีอันลางไปมาดองเตี้ยเลขอีเลขเออันโซนโซนโซนปีร้อยมาพีบมมวยโซนปีร้อยเจ็ดสับประบุญนักเขมส้มอนุญาตเป็นจังตำบลมนตรีตลาดก็เดี๋ยวไอ้กษัตริย์จะเดบเจ้าเป็นจังสลายส่งกรุบลูกประเทียนเข้มสมอานจำนานาจูนองประชุมสัมมัดจันตุกเกไอกระซาจกบอกปุ้มเฮยมาเพยมวยดับมวยโดยฉะนั้นไอโดยบันคำบันเป็นยังมันยังอันตะบอกบอกช่องกัดเอากี่ยอตะไวมาซึ่งองกฤษเลยไวหายกัดเอาจะบับดำแต่เอาบังจันตุกนี่คือส่งเป็นจับปันนังเฮยตึมตึมนี่ก็จับใจเอาหมดเมงนะตัวสมกี่จับคำสมจุลูกประเทศอาณาจักรเอาบัญชัง
ឯកសារលេខ E5/2.5 ត្រង់ទំព័រ00227473មន្ត្រីតុលាការយកឯកសារពីជំរាបចោតដាក់ម្ចាំងស្លាយលោកប្រធានជាទីគោរពខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតអានចំណាបោះណាតសមមិត្តមេងឲ្យសមមិត្តដើរសួររោគគ្រប់កងបើមិនឃើញឲ្យសួរទៅ11ទៀតសរសេរសម្បត្តិក្នុងនាមប្រធានមន្ទីរថ្ងៃ8ខែ10ដូច្នេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់ការអានប៉ុណ្ណេះនេះថ្ងៃ8ខែ10សូមបញ្ចប់ការអានឯកសារប៉ុណ្ណេះហើយសូមដំណើរការបញ្ចប់សំណួរទី4ដែលលោកមេធាវីសួរខ្ញុំប៉ុណ្ណេះបាទសូមអរគុណសូមសួរសំណួរទី5តើផ្ទាល់ខ្លួនលោកបានប្រើម21នេះបែបណាផ្សេងទៀតជំរាបប្រសាទលោកមេធាវីខ្ញុំបានប្រើម21នេះនៅក្នុងការសង្ខេបចម្លើយកាលណាចម្លើយណាមិនច្បាស់លាស់ខ្ញុំតសេត្រឡប់ទៅឲ្យម21បញ្ជាក់សួរបញ្ជាក់ឲ្យខ្ញុំឡើងវិញឧទាហរណ៍នៅនឹងឯកសារ E5/2.2 ខ្ញុំបានចារថាបានអនុម័តបាននេះថាខ្ញុំបានអនុម័តបញ្ជូនគឺបញ្ជូនចម្លៃលេងសុខាឈ្មោះដើមស្មានស្លេះទៅម21វិញមូលហេតុគឺការសួររបស់គេនឹងវាជាបុកច្បល់នេះខ្ញុំមានប្រើថែមទៀតនៅក្នុងការឆ្លើយតបនេះដូច្នេះបញ្ហានេះខ្ញុំសូមមិនបានបញ្ចាំងជូនទេសូមគណៈអានចំណាដែលខ្ញុំបានកត់ត្រាទុកមកប៉ុណ្ណេះបញ្ហានេះវាបញ្ចាំងឲ្យឃើញថាខ្ញុំមិនមានអំណាចអីទៅគ្រប់គ្រងអាម21នេះទេបើកាលណាចម្លើយមិនច្បាស់ខ្ញុំត្រឡប់ចម្លើយហើយនឹងឲ្យគេសួរជន់ចប់ចោតនឹងសាថ្មីឲ្យខ្ញុំនេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់បញ្ហានេះប៉ុណ្ណេះសំណួរទី6តើណាតបានប្រើមុំណៃឲ្យសរសេរអ្វីខ្លះក្នុងនាមម21ជំរាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីណាតបានប្រើបងមុំណៃច្រើនឲ្យទៅសេសំណួរនឹងសេចក្តីសារភាពមកបែបសម្រាប់ឲ្យគាត់ដោះលែងខ្លែងខ្លាយឯកសារដែលខ្ញុំបញ្ចាំងមិញនេះ D14140 ឬក៏ហៅថា E2/2.2នេះវាជាបញ្ជាក់ស្រាប់ក្រៅពីនោះមានឯកសារដែលបងមកណៃទៅស៊ីច្រើនជូនអង្គការសំអង្គការដោះលែងហើយណាត់ដើរតួជាអង្គការដោយឯកសារដែលយើងដែលដើមមិនដឹងរដ្ឋបវិនីលេខ2/55ប្រើនៅក្នុងអនិច្ចនៅក្នុងឧបសម្ព័ន្ធចុច2ដែរហើយនឹងឯកសារផ្សេងទៀតនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បញ្ហានេះសូមអរគុណសូមសួរសំណួរទី7តទៅទៀត
ដើម្បីទាមទារចាប់មនុស្ស ជំរាបប្រសាទលោកមេធាវីតាមការសង្កេតឯកសារដែលធ្លាក់មកដល់ដៃខ្ញុំសារឡើងវិញនេះខ្ញុំអាចសន្និដ្ឋានបានថាណាតប្រើពាក្យថាម៉ូ 21នេះដើម្បីចាប់មនុស្សនៅតំបន់ 25 បាននេះតែចាប់មនុស្សចេញពីស្រុកស្អាងកោះធំលើកដៃគិនស្វាយដែលគាត់ធ្លាប់មានការតាក់ទងដោយផ្ទាល់ដោយឡែកទៅខាងភូមិភាគកណ្ដាល កត់ប្រៃឈ្មោះមន្ទីរ03ចំនួនវិញឯកសារលេខ D32/5 2 EAN 173 សំទោសត្រង់តំព័រ03 ពាក្យរបស់ខ្ញុំដែរត្រង់បកាទី3ត្រង់កថាខណ្ឌទី3ខ្ញុំដែរចាប់ឬមិនចាប់ស្រេចបងវិភាកសម្រេចចុះធ្វើនៅថ្ងៃទី25ខែ11 ពំរុចិត្ត15ដូចកត់លុបពាក្យខ្ញុំចោលហើយកត់សរសេរប្រងសរសេរទៅបងខៀវសរសេរទៅមេនេះអសរកត់ថាជម្រាបបងជាទីគោរពឈ្មោះគៀមតតងៅវ៉ាយើងខ្ញុំស្នើសុំចាប់ បច្ចុប្បន្ននេះខ្លែងប្រវត្តិរូបដាក់ថាកម្មកនៅបារាយកំពង់ធំនេះកត់កែភាសាទៅដល់ចុងបញ្ចប់កត់កែទាំងអស់ទៅជាអត្តបទស្ថាពរនៅទំព័រ 003 ខាងក្រោមកត់សេថាធ្វើនៅថ្ងៃ29ខែ11 1903 ចិត្ត15មន្ទីរ03នេះវាបញ្ចាំងឲ្យឃើញថាទៅខាងភូមិភាគកណ្ដាលក៏ប្រៃឈ្មោះមន្ទីរ03ហើយចំណាគាត់អត់មានស្នើសុំដំណើរទេតាមរបៀបដែលអ្នកផ្ដល់ព័ត៌មានកត់សេថានេះអសរគាត់ទាំងពីរអ្នកនេះយើងរើឯកសារយុវជនប្រឆាំងកុម្មុយនិស្ត ទៅឃើញមានឈ្មោះវាជាក់ស្ដែងហត្ថលេខា31ខែវិច្ឆិកាដូច្នេះគាត់អាចច្រឡំមិនមែនថ្ងៃ31ខែវិច្ឆិកាទេប្រហែលថ្ងៃ1ខែធ្នូឯកសារដែលគាត់ប្រើដោយប្រើឈ្មោះ03នេះសំដៅទៅភូមិភាគកណ្ដាលបើតាមខ្ញុំសន្និដ្ឋានទៀតឯកសារទាំងកំពីទំព័រនេះមាន នឹងសមមក21ទាំងច្បាប់ដើមអត់សំទោសទាំងច្បាប់បឋមទាំងអស់ជាទាំងច្បាប់លើកទី1ហើយនឹងច្បាប់កែប្រែសម្រាប់កិច្ចស្ថាពរមានសញ្ញាគាត់នៅក្នុងនេះដូច្នេះខ្ញុំសន្និដ្ឋានថាប្រហែលជានាត់មិនហ៊ានយកឯកសារនេះទៅប្រើដើម្បីចាប់មនុស្សនៅភូមិភាគកណ្ដាលដោយមិនឆ្លងតាមមេទេព្រោះគាត់លុបពាក្យបងជាទីគោរពនឹងចោលបាត់ហើយដូច្នេះនាមគាត់ដើរចាប់គេចាប់ឯងពាសវាលពាសកាលអញ្ចឹងនេះ ឯកសារដែលនៅសល់វាបង្ហាញឲ្យឃើញអញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់ជូនលោកមេធាវីប៉ុណ្ណេះសូមចប់សូមអរគុណសូមសួរសំណួរទី 8 បើណាតចេះតែសម្រេចចាប់គេពាសវាលពាសកាលយ៉ាងនេះ
hát đôi mặt đích ban chị ông ca nê rô bà lô cư xôn xên Pol Pot mình chắc vì thiên ca lư nạt chúng mình đã bắt sáng lúc mê thư vĩ bà tam ca sẵn kết bất kỳ ca bộ bắt sáng để cả miền chú bộ nát miền trả ơn tại bên này khâm xông lực tam bất kỳ ca lòng đập lòng đó bê lý lý đôi tỏ tư bất kỳ ca tìm mối ca nơi không khai lọc bì rất là trong khai lọc mùi đàm khai lọc bì bê lúc mê hai nhóm hai đường nát được thư ca bì nhạc từ đó là nát cái ca thả miên kỳ rô thua khiết quạt nát mình tên cái ca chọc sử dụng bố phóng mê mình đang dễ đăng rương đăng bình na cả mặt nát chả lọc đặt nát cả thả xâm rạch chậm mà nụ bố mù là hạt sơ bắt tập hiệp tổ khuôn mà ha bốc quả xâm đây mà mặt này thừa ấy nát có sẵn mặt ấy nhóm khi mà các bài nóng đài không thể là ăn ủi khá để mê hãy thôi ca cho mùi đài lắm nơi sinh nghiệm nít chỉ bắt tập hiệp tìm mùi bắt tập hiệp tìm bì ấy cả xa đến nơi sau chẳng bằng mùi sẵn đặc để khi mà lực lạc đi việc bằng hai ẩm bí cát đó lên khai khai chẳng trăm sẵn đặc xông tốt chẳng trăm sẵn đặc để khi mà lực lạc chùn ông sạp ăn à càng đi việc bằng hành ông bị cắt đọt lên khai khai nơi bế là đấy có đừng khuôn thả ông ca ác dồn ní bởi ca tỷ bì ní cắt đọt lên khai khai ní vì chẳng cầm nát bị thân ngay mà phê thân nú nơi khôn ông ấy có sát đề hà sơ phẩm bớt anh nách xôn xôn bày đối chân ấy cắt đọt lên khai khai ní vì chẳng cầm nát khi anh chị ai cả xa đến nơi xót cứ thay mà phây thân nú mà bóng bó chất sắp rằm hơi bia tôi bình chọc nơi thân ngày bóng bấy khai mỹ nếu mà bóng bó chất sắp bóng mùi nơi không ai cả xa ô phá lị lệ cột mặt hơi nơi không ai cả xa đọt lên mà nhẹ mà bị khăn stôn đôi chị ai cả xa ơ bí sạc ơ bám sạc bí chất bóng bấy ơ bám sạc bí chất bóng bấy đôi chân này bởi vì các bộ phát tí bí cứ nát bằng các rừng đọc lên khai khai đời xa khuôn bằng chấp ăn tàu mắt luôn khuôn đâm bây lục đàn bởi vì các tí bày không khai mấy niềm mà bọn bộ rồi chất sập bộ mũi ông cán đọa nát chẳng vì sao mà phê mùi tạm cô cá sẽ cái đây tầm rớ sẽ cái đây tầm rớ chăm bách rồi bọc cả nghề đoạn nạn trên bị xóm phê mũi khai bày bất kỳ ca tí buồn để miền sản xâm khăn mềm tên không có vật xác cư Pol Pot ạc nó mắt và nhà hà mùi chùm nuôn nơi không thằng ai xám sắp mì nì mà bóng bó chân sắp mũi nì tổng cả thạc khăn tí mũi dương khâm ông sắp bà nà cá sắc hai ai cơ sản sắc hô hai hai cả thạc khăn tí mũi miền chùm nông chương thật sức xâm rách cầm tích nông chú nông kháng chú đó khai buồn thằng ngày đọc buồn thằng ngày mà phê thằng ngày mà phê mối ai chân trái bởi chung bấy thằng ngày chụp cái này nơi khăn nông sẽ đây bởi chung ní Pol Pot xâm lạch chua chương nát mình ao nát căn cấp cầm lặng ไอ้กษัตริย์เดลเมียนใจอันปีปอลปอดสมรักมันเอาอินนัดกันกับกำลังนั่นคือไอ้กษัตริย์เล็กเด็กโซนโซนปมวยร้อยเก้าบุญคำส่งอันไต่ตรงตมปัวเดลเมียนปีปอลปอดมันตกจัดนานิจบังวัดปนงคืนตรงตมปัวโซนโซนโซนดับปมบุญมร้อยใส่ปรำคำส่งอ่านเลยเออันลังวิ้งคือโซนดับบุ้นมร้อยใส่ปรำ
miền tơ sê tha khnông tọp ni miền tơ sê tha ai samamit miền nưng samamit nat kron tae chi kamaphibal senatika chlat chuoy khnông senatika khang pratibat ka prayut ot kdat kamlang ptol te doch nei khoeng hai ajantrai mechum leing chue tuk jat nat hai neu khnong aikasan ni បើប្រៀបធៀបទៅនឹងឯកសារថ្ងៃ 9 តុលា 1975 ពីដើមមកប៉ុលពតមិនជឿទុកចិត្តបច្ចក្រីទេឥឡូវប៉ុលពតមិនជឿចិត្តទុកចិត្តណាទៅទៀតខ្ញុំសូមអានបញ្ហានេះ ពីដើមមកប៉ុលពតសើណាកងប៉ុលដល់2កងប៉ុលដល់2នេះឈ្មោះចាស់របស់កងប៉ុលប្រមាណ3គាត់សរសេរថាគាត់មានប្រសាសន៍ថាមេគាប្រយុទ្ធកងប៉ុលដល់2ពូកែណាស់ដល់ពេលនិយាយពីណាត់នឹងចាញ់ចក្រីអស់ជាពិសេសដល់ពេលនិយាយពីចាញ់ចក្រីគាត់ថាបើយើងក្តាប់គេមិនបានឲ្យគេមកធ្វើការនៅក្នុងសេនាធិការ ឧទាហរណ៍មិត្តមានគឺចាន់ចក្រីអាចមកខាងយោធាអាចមកខាងនយោបាយឬខាងយោធាហើយជ្រើសរើសសមមិត្តណាម្នាក់ឲ្យធ្វើលេខាកងពលដូច្នេះពីថ្ងៃ 9 ខែតុលា 1975 ពលពតតសើណាកងពល 12 របស់ណាត 6 ខែ 10 ថ្ងៃបន្ទាប់មក ពលពណាត់ហើយនឹងចាន់ចក្រីត្រូវប៉សង្ស័យដូចគ្នាសរុបមកប៉ុណ្ណឹងឃើញតាប៉មិនជឿទុកចិត្តណាដកការងារជាបណ្ដើបណ្ដើនេះខ្ញុំសូមសរុបជូនប៉ុណ្ណេះសូមបញ្ចប់សូមអរគុណអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមសួរសំណួរទី 9កន្លងមកតាមខ្ញុំស្ដាប់លោកពញ្ញុលខ្ញុំសន្និដ្ឋានថា អ្នកដែលមានសិទ្ធិសម្រេចកំតិចមានតែពួក 4 ក្រុមគឺអចិន្ត្រៃយ៍មជ្ឈិមលេខាភូមិភាគលេខាគណៈមន្ទីរមជ្ឈិមនិងលេខាសេនាធិការតើលោកយល់ស្របនឹងខ្ញុំទេ តទៅទៀត អ្នកដែលគ្មានសិទ្ធិសម្រេចកំតិចដូចណា đối coi thùn để cái chạm cái lòng máu tài quất xâm rách cầm tích bất chế trời bác miên vì thiên là cá chia bằng to ta lúc dù là sợp nâng khá nhóm thế ạ còn khám đoàn sợp chẳng ạ bà tam lúc lúc miên sẽ cái đây xoắn để than plek thì khá nhóm nhàng mạch đài chẳng bố ni xong ở clay chẳng bà xa lúc mấy thiếu ý សិកដីសន្និដ្ឋានរបស់លោកទាំង 2 ចំណុចនេះខ្ញុំឯកភាពហើយខ្ញុំសូមជូនសិកដីសន្និដ្ឋានរបស់ខ្ញុំដោយបែងចែកប្រវត្តិនៃការអនុវត្តមេគានៅក្នុងសម 21 ជា 2 ដំណាក់កាលទី 1 គឺពេលដែលណាត់ធ្វើប្រធានវាមានរឿងជាបុកច្បល់អញ្ចឹងជាពិសេសចាប់មនុស្សដោយអត្តនោម័តហើយតាំងកាយកប់លុបដានថាដោះលែងតាមពិតអត់ដោះលែងទេដោះលែងខ្លាំងៗ ទី 2 នៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើជាប្រធានការសម្រិតសម្រាំងអង្គភាពឈលលើគោលការណ៍ 2 គឺឯកភាពគ្នាដោយស្មោះអស់ពីចិត្តនៅក្នុងគណៈកម្មាធិការ ស 21 គឺរវាងលេខានិងអនុលេខារួចហើយយើងខ្ញុំសុំការអនុម័តអំពីអចិន្ត្រៃយ៍ឧទាហរណ៍ឯកសារ ES អនិច្ច C 18.81 ដែលយើងខ្ញុំចារលើប្រវត្តិរូបរបស់មុតហេងក្រោយពីបានទទួលសេចក្តីសម្រេចពីអចិន្ត្រៃយ៍ទី 2 ក្នុងករណីសង្ស័យយើងខ្ញុំឯកភាពគ្នាជាពិសេសដើម្បីផ្ទេរយុត្តិជនខ្លះពីអង្គភាពសួរចម្លើយ
tới chỉ có thể chọn nơi bị xò miền chung một mất chôn thấm nơi không ai cả xa ở bám sạch bí trọng xám buồn trong tùm bó ở ẻ ấn sôn sôn bí rồi một phí bẩm bấy sôn đọc trẻ đàm bí lần nam miền chậm lại chạy đặc mấn trong một nốt đèn nơi không ăn cập hiếp nhưng khi nhóm có bằng ca ơn vị thiên đặc ca bằng bà giặt ca bia dạ tha hai đâm bay xong sẽ đầy xâm rách bị ông ca nơi bia na để chạm bạch ô tì hó miền nơi khăn nóng ai cả xa ơ prám xa lạc bí trách hà sập bí trăng tùm bó xôn xôn bì rồi mập hì bùm muối bùm bơ rối chất sắp bùm buôn chì ô tì hó sạp nhưng khi nhóm mình đã kiên ảnh à, mắt chậm mà nó đôi mình ban từ tôi sẽ đi xem lại ví anh chàng trai mình chìm thì nít xong mình chọc phần này xong ở quần xong ở quần nhóm xong xua bây giờ nụ tiết khăn ngông chùm nào mà nụ mà mơn pi buôn bây rồi bạch sập nẹ đại trực ban còn tích nơi so mà phây mùi ta miên bà man nẹ đại lúc ban còn tích cho đây rồi lụt chúng mình đẹp xa lục mấy thế ví khi ông xong mình chạm mà đoàn tiết thả cái nhóm tôi bay nơi mọt đọc bay cả đói mọt đó xo mà phải mua cả đói mà đã bằng cầm tích nhạc nam mà nhạc đời tôi đầy thì xong chọc xong ổ cún lúc thật lúc mình đã bán cầm tích nhạc nam mà nhạc đời tôi đầy thì cho hết ở quay có lúc rôm tôi tua dốc nơi ổ kết cam chẳng ổn ụt chúng mình phải xa lộ mê thư ví ốc cực tạc cầm tầng ốc nít vì cả chánh ông bí mỹ kia bạc của mình đi Campuchia các nhóm chế bạc cái chân mà rụp đại kia bạc cổ tạ ôi càng cắp xó mà phê mùi dân tạc cao ốc cực ở đó bọc bạc nít từ lời chỉ vật một nốt mà mơn bì quân bày rồi bạc sập nhẹ nhàng tạch đối chân này nè na hiền mình thôi ta mẹ kia nè nè nút trực bởi cho mục thì nguồn khí nhầm chứ muốn cứ nè anh trực khí nhầm đi cả nè anh trực khí nhầm xong chạm đối chứ này khí nhầm chỉ mà chắc nơi lời tí nốt đâm bay ai kia ăn hoặc mẹ kia ổ cực bọc bạc của mình cầm bởi chứ tới lời mà nốt khí nhầm tự tu rồi vì bọc bởi khí nhầm xâm rập chỉ cô bọc bạc đâm bay ai kia ăn mà thơ tam đi bị mẹ vì tận bạn nhà hàng việc tập sinh từ mình thường xong bệnh nhọc bệnh này xong ở cún lúc chiến nhé bệnh chia từ thân nặng cao rồi bỏ lúc đang bấy ai cầm tích chuôn rồng cua tiếng mùi mơn bay bón pi rồi bắt sập nè mà mơn pi bón bay rồi bắt sập nè nhưng chung thân nặng lơ rồi bỏ lúc miên bệnh chia lơ lúc giang na khá nè na khá xong lúc bệnh chết chun tổ lá cá ở thật thân nặng lơ đó bao lâu miên nhạn này nè đẹp bị chia lơ lụ đầm bay ơi mà hai chun tu trang bật tết có đôi chỉ sợ con lúc kì khơi kì vua kì đăng pi mốc ở cái chun chẳng nu chỉ mới được sang lúc mấy thế ví mỹ kia bạn khi ông ba đề ca chun ông sợ nàng ca dừng hơi ơi thì khắm mắng cứ trừ thì cầm tịch ơi thì mất cứ trở đọc lên nít chỉ nghĩ kia đây bởi trăm khuyên nạn này xong tôi xong không xong gì làng mình ôi thì mất cứ trở thì ốc thăm cốt bạc giang nít chỉ nghĩ kia bạc đây khuyên nạn hiện là mơ bạn đối chân ấy nạn ná có cổ rục bộ bột không ánh có cổ rục nè na của cô rục mình hiện thời làm ơn nít chỉ mẹ kia bạn có vấn đề nè để bình chi phật tổ chặn tranh cái ca phật tổ bị lời khinh nhom cướp bê về đi tầm bốn cư lục lục sơn sen mê khinh nhom phần đọc máu cứ buồn nuồn cứ nuồn chia này ai để bình chi bị lời khinh nhom
ឧទាហរណ៍ឯកសារ D 159ស្លាប់ 2.10 ដែលបញ្ជាឲ្យខ្ញុំកំតិចពួក920អង្គភាព920ទាំង100អ្នកនេះគឺពនួនកាត់បញ្ជាមកដូច្នេះខាងលើកំបកាយណាត្រូវធ្វើឲ្យខ្ញុំព្រោះបញ្ជាពីលើមកខ្ញុំល្មើសមិនបានទេអ្នកឯងល្មើសនឹងខ្ញុំរាយការណ៍អ្នកឯងស្លាប់នេះគឺអញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់ជូនប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណសូមលោកបញ្ជាក់ថែមទៀតមិញចវាយរបស់លោកគឺមានសុនសេននិងនួនជាអ្នកបញ្ជារបស់លោកឲ្យទៅបញ្ជាតទៅទៀតដើម្បីកាប់សម្លាប់អញ្ចឹងអ្នកណាបញ្ជាលើនួនជាបញ្ជាលើសុនសេនមានទៀតទេសូមលោកបញ្ជាក់ឲ្យអស់កុំទុកឪម៉ែអាធំជាងគេគឺប៉ុលពតគ្មានអ្នកណាធំជាងប៉ុលពតទេនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនប៉ុណ្ណេះឯចំណាយទៅតាមភូមិភាគវាផ្សេងវាបែកសាខាទៅតាមនោះដូចមានចែងនៅក្នុងឯកសារថ្ងៃ30មីនា1976ហើយខ្ញុំសូមចាំប៉ុណ្ណេះសំណួរចុងក្រោយលោកជាប្រធានស21តើលោកធ្លាប់ធ្វើទារុណកម្មផ្ទាល់ដៃដល់អ្នកទោសអស់ប្រមាណអ្នកក្នុង12380អ្នកដែលស្លាប់នោះលោកធ្វើទារុណកម្មផ្ទាល់ដៃមាននេះប្រមាណអ្នកជំរាបប្រសាសន៍លោកមេធាវីខ្ញុំនិយាយនេះក្នុងនាមចាំច្បាស់លាស់អត់មានថាបើសិនជាខ្ញុំមិនច្រឡំទេគឺចាំច្បាស់លាស់ខ្ញុំធ្វើទរណកម្មទៅលើជំនឿតែម្នាក់គាត់នេះសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះគឺនៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើអនុលេខខានៅឡាយទេខ្ញុំទៅជាមួយលេខានេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណសូមឲ្យលោកមេធាវីហ្វ្រង់ស្វ័របន្តសំណួរតទៀតសូមអរគុណសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីហ្វ្រង់ស្វ័រូMerci, Monsieur le Président. Le François Roux, somme à Conoprotein. Merci à toutes les parties d'avoir accepté d'avancer la réunion de mise en état. Du coup, j'aurai très peu de questions. Quand vos avocats ont proposé au juge d'instruction d'organiser une reconstitution à Choeng Ek et à S21, vous avez accepté de participer à cette reconstitution. C'est bien ça ? ជំរាបលោកមេធាវីខ្ញុំយល់ស្របទៅដោយស្ម័គ្រចិត្តពិតប្រាកដមែនកាលនោះអេ un matin du mois de février 2008នៅខែកុម្ភៈឆ្នាំ2008នៅ30 ans après vous avez pénétré à S21 que vous aviez quitté au mois de janvier 1979. C'est bien ça? Je me rappelle le MTV.ខ្ញុំបានទៅដល់ស21ប៉ុន្តែមុនទៅដល់ស21ខ្ញុំទៅដល់ជើងឯក
Choeng Ek bị mụn máu không tới ban tầm mặt đoàn thì hay mà phê. Đó không tới Choeng Ek vì rằng thất mà giang hơi. Tôi khinh cần lại để mụn ốc sạp. Tới Choeng Ek này. Khiêm bàn xa là phép chun chết bởi chí chôn khiêm tha cổ má bà hãy dạy ách trời kịp ốc bác giam lắm. Tình tâm này nơi nâng rôn xâm lắm bật rụp thọt bật ấy ấy nâng khiêm khinh rụp thọt lúc xa xa cha phình tân. Đại vì đã mất khi mình chưa thả có thể lẽ luôn mà đã xong phải mùi. Đó là khởi anh không chóng. Không chóng. Khởi như rút thọt có thể bắt cái lãnh được này. Không khởi anh à xa có thể dây nó không bố bắt thủ. Ôi, ở đây có nụy tí khiêm khơi, khiêm khơi, khiêm khơi nhà xo gót để ta xin được không bố bắt rù. Khiêm mình đại là an, mình đại là khơi nhà xo gót tí, bằng này chưa thả xo gót. Đầu tiên nâng biết để không phải cái thằng nhóm lục lục hình tân mình từ rong cốt nơi xóm phim mũi khẩm lên hiện phải cái đó cá bớt bị máu ha mình là để cho bệnh nhà thảm mất bao nhiêu khi mình đằng ní bệnh nhà tí pì đó tí bì nhóm nước làng việc loại chân đừng rương ngày dũ chỉ vẫn mà nô để làm nơi chuyện ai. Được chứ này. Đâm rời ở khi nhầm ạ thị thàn bệnh chế mình chắc. Đâm bây bình nhìn là khăn này ọc nụ. Đó là một đo xo một phí mũi. Không khơi như sắp hiếp cá của ở tọa sọt chả ơn. Chả ơn này. Khơi chân rộng cổ đến nơi rộng miền chỉ vẫn bay nhẹ màu chung bố mộc khí nhóm ảm mục xa vỡ đi chắc chẳng bản mãn vì lịch thơ lộ làng ảm mục xa vỡ đi mùi tiết cứ rụp thọt sợ trái để bay côn có lịch thơ lộ làng. Thưa ở khi ông trông ọt bàn thì khi ông miền ca cất ốc đua dùng bó mục dân rộng cổ đến nơi ruộng. Khi ông bàn thưa bí dụ cất tha mùi dùng bó bình nhân là khăn nhận để sạp tờ. Nên khi nhóm nói chăm mình phát triển rừng rãi tầm ổn này. Nên khi nhóm xong bình dạng chung bằng này. Vì cả đây khi nhóm bán tử Choeng Ek hay nâng so mà phê mùa. Mình sẽ mình đọc nông bình. Rừng rãi để của ai tạo ra là xong phê mùa chăn. Nên xong phê mùa mình sẽ mình đọc nông bình. Tại khi nhóm xong sân khai phát triển cho. Monsieur le Président, à cet instant, la Défense souhaite projeter 3 minutes
du film de la reconstitution. Je précise qu'il n'y a sur cet extrait aucun témoin, aucune victime. Seulement, l'accusé. Je précise que ce film a été tourné sur demande des juges d'instruction. Toute la reconstitution est filmée et au dossier et l'extrait que nous diffusons est le moment où Duc a voulu prendre la parole pour s'adresser aux victimes et où il n'a pas pu poursuivre. Vous allez voir pourquoi dans le film. Si on peut demander aux techniciens de faire le nécessaire. Oui, bien sûr, Monsieur le Président, c'est la cote D48, barre de fraction 2. Khang phnaik sotua. Thank you, Mr. President. Mitravu, has the transcript of whatever is said on this excerpt of the film been made available to the interpreters? Are you able to assist us with that? Madame la Présidente, il y a très peu de paroles, Madame la Juge, très peu de paroles. Et les paroles qui sont prononcées en français et en khmer. Well, in that case, it seems that we can continue with the showing of the excerpt, but if the interpreters have any problems, then perhaps we can deal with that if and when it happens. Thank you. Sai sub 8 2
Along the wall, the blue jewel of the Lulu would make a party of a warm, a cool one. Timuy. Come let the Dalton Bronco pop and come to a side of a game. Premièrement, je pense aux victimes mal à ma chanceuse et à leur famille. Gating life, man, wrong with the knee. Wrong here on the camp. Rong ca pramat mơ nghiêng lọ sen ác mong sư thô rọc mần ọc Mùn mần bắt băng kì vứt rô lốt xong khá thân Chùm miếng bốc bà đại sở rây Elle avait subi d'innombrables misères, tortures et insultes très inhumaines avant de mourir. Ici, les avocats de la défense et la personne mise en examen demandent de lire avec sa déclaration avant même le commencement de notre procédure. Donc, ici, je voudrais demander l'avis des avocats de la victime ou de la victime. Ils peuvent couper maintenant. On peut peut-être arrêter le film. Merci, Monsieur le Président. J'avais juste une dernière question à poser à l'accusé avant de terminer, Monsieur le Président. Je précise que la lecture de la déclaration de l'accusé a été suspendue lors de ce début de reconstitution et il y a une autre séquence beaucoup plus longue que nous proposerons plus tard qui s'est tenue le soir de la reconstitution où l'accusé a pu s'adresser aux victimes. Elles ont pu répondre, mais nous la diffuserons que quand les victimes auront témoigné. Donc, vous avez vu cet extrait. J'ai une dernière question à ce stade. Est-ce
Est-ce que depuis les événements, depuis la tragédie de S21, est-ce que vous avez fait des offrandes pour les âmes des victimes? ជំរាបសាសលោកមេធាវីឆ្នាំ1975មានជារឿងរន្ធត់មួយដែលយើងខ្ញុំខំគិតឆ្នាំ1979គិតយ៉ាងមិនគួរណែតែឃើញដែរឃើញការស្លាប់នារីប្រាក់ប្រាស់ ចង់បញ្ចប់វាស្លាប់ទៅទាំងអស់ក្នុងអង្គភាព nơi cần nói cần đánh là mình ai chỉ muốn nâng phục quân hay nâng côn pi nè nơi pel nung trong kết à nội à thông căn khăng phục quân không nâng nhàng mấy tí căn không cần mà prap không ta cần bao màn ngày ní vẫn nước đó không mọi phục không đó lại không phải tham nhân ấy ai từ tuổi không của bông là có đâu có đua sắp miền ấy anh còn nước đó còn đai ơi bộ phận không cần xua thật thơ mạnh giống khi nó sáng sáng bộ phận không cần xua thật sáng nhưng mấy bây giờ ngọt đằng còn khôi hay được nơi ruộng này lại không chúng ta công kính trong nhưng sáng nơi ngày cầm nợ rồi bọc nhóm đam bay sông tô ở bục nhóm đại bắc đảo cầm nạt ở nhóm cứ nơi thằng ngày tập bẩn bị chích cam bẩn rồi chết sập ở sai sập đi đại lục không bằng cái tham máu ở thưa lõ chấm bùn một tu tới chấm bùn chết bị chia chôn cam bị chia đại không bài tới thưa khóc là hai nhóm có sai đó cho năm là hốt muốn nó bóng sai xong tôi hợp bụng mặt này ក្រុមសំទោះគ្រូបាអាចារ្យមានប្រសពកលិក 3 bản tai thằng ngày đập bầm bơm bị chích cam mà bầm bơm rồi chết sập, xong tu thằng ngày đập bầm bơm bị chích cá cướp chấm, không mình đã bàn thử ấy cá thế thằng ấy, tới từ miền thử anh tính đập bê rồng lắc đầu bình nhiên là khăn chôn rồng cướp, ní mà bài chuyện nơi cướp bê để khi mà thi than bê chim cha, nơi bê để khi chưa đào bê chim su hai khi mà thi than đào bê chim cha khi mà tay đập đầu bình nhiên là khăn ជនរងគ្រោះទាំងអស់ជានិច្ចនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាខ្ញុំអធិដ្ឋានគ្រប់ពេលវេលាខ្ញុំអត់ឲ្យខានទេនេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់បញ្ហានេះប៉ុណ្ណេះហើយនេះចង់បញ្ចប់នេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតលោកប្រធាននិយាយឲ្យចំបញ្ហាមួយគឺបញ្ហាលោកគ្រូភីងតុន ជាជាងអ្នកបងហើយនិងអ្នកស្រីសន្តិរីជាតិបុត្រីលោកនៅទីនេះបើសិនលោកប្រធានអនុញ្ញាតខ្ញុំសូមនិយាយបញ្ហានេះនៅបាទនៅមានឱកាសចុងក្រោយទៀតដែលលោកនឹងអាចសម្ដែងមិនមានពេលនេះទេគឺនៅមានពេលចុងក្រោយនៃបញ្ចប់
ដំណើរការនោះគឺមុននឹងធ្វើបិទនោះគឺយើងនឹងផ្ដល់ឱកាសជូនលោកដើម្បីឲ្យលោកនិយាយតម្លៃចុងក្រោយទៅកាន់ជូនក្នុងគ្រោះគ្រួសារជូនក្នុងគ្រោះប្រជាជនកម្ពុជាក៏ដូចជាមនុស្សជាតិនៅលើពិភពលោកមុននឹងតឡាការបិទការដេញដោលឈានដល់ពិចារណាសម្រាប់សក្តីអញ្ចឹងគឺពេលនេះយើងមិនបន្តការអនុញ្ញាតឲ្យលោកធ្វើកិច្ចការនេះទេលោកមេធាវីតើមានអ្វីទៀតទេ J'en ai terminé, Monsieur le Président. Je vous remercie. ខ្ញុំអរសំណួរហើយលោកប្រធានសមអគុណ។អគុណលោកមេធាវី។ហើយឥឡូវនេះក៏ដល់ពេលត្រូវពិសារហត្ថលេខាត្រង់ហើយប៉ុន្តែមុននឹងនេះជប់សម្រាប់នេះអង្គជំរះសូមជម្រាបជូនដំណឹងដល់សាធារណជននិងអ្នកសារព័ត៌មានថានៅរុស្ស៊ីនេះ អង្គជំរះត្រូវតបងនឹងដំណើរការប្រជុំរៀបចំសកម្មភាពសកម្មការដែលត្រូវធ្វើជាអសាធារណៈដែលមិនអនុញ្ញាតឲ្យសាធារណជននិងអ្នកសារព័ត៌មានចូលរួមនៅក្នុងដំណើរការនោះទេជាការងារវិភាសាបច្ចេកទេសដើម្បីរកមធ្យោបាយដំណាត់ការរឿងក្តីនេះឲ្យបានឆាប់រហ័សប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងសូមជម្រាបហើយអង្គជំរះកាសសម្រាប់ដើម្បីពិសារថ្ងៃត្រង់ ហើយអង្គជំរះនឹងចាប់បន្តនៅកិច្ចប្រជុំរៀបចំសកម្មភាពរបស់ខ្លួនចាប់ពេលម៉ោង 1:30 នាទីរសៀលនេះដូច្នេះសូមភាគីទាំងអស់ជ្រាបអនុរិយមន្ត្រីគុំខាំងនាំជនជាតិចោតទៅកាន់បន្ទប់រងចាំវិញហើយឲ្យនាំគាត់មកកាន់សាលសកម្មភាពឲ្យបានមុនម៉ោង 1:30 នាទី